Yanukoviçnen körüşmege kettim. Qaçaq prezidentniñ devlet hainligi aqqında işi boyunca Kiyevniñ Obolon rayon mahkemesiniñ toplaşuvı oktâbrniñ on birine keçirildi. Adliyeci Maksim Gerasko müşterisinen Rostovda körüşecek ola. Mahkemege Kiyevden Minskke, andan Moskvağa aviabiletlerniñ kopiyalarını berdi. Seferleri bugünge planlaştırılğan. İmaye şefaatını mahkemeci oqudı. Hatırlatam, Yanukoviçniñ işi boyunca bu endi on üçünci toplaşuvdır. Keçken sefer prokuratura Qırımnıñ Rusiye Federatsiyası orduları tarafından zapt etilmesi aqqında sabıq prezidentniñ çıqışlarını ve video malümatlarını köstergen edi. Aynı vaqıtta, qabaatlayıcı taraf lingvistik ekspertizanıñ neticelerini ilân etti. Talilge binaen, Yanukoviçniñ çıqışlarında Ukraina anayasa qurumnıñ deñiştirilmesine çağıruvları qayd etilmegen. Advokat Gerasko ne može bути prisutnім. Advokat Gerasko Viktor Yanukoviçniñ işi boyunca mahkeme toplaşuvında iştirak etip olamay, çünki müşterisinen şahsiy körüşüvni keçirmek ve uquqiy mevamlarını uyğunlaştırmaq ve Rusiye Federatsiyasınıñ Rostov-na-Donu şeerine yol ala.